Ndipereke moni kwa nonse ndithu amene somulanso kanema GPS langa dzina ene kasowa tabweranso ndithu msabata ino ndi program ija ya Star of the Week. Msabata inonso ndithu munthu amene tabwera naye mumudziwa kale wangobwera kuti tingocheza basi mmene ndithu timachita nthawi zambiri nthawi zonse timanena ndithu kuti ayi amaluso athuwa tizadziwa kuti kodi akuyendera pati afika pati akutani ndiye ayi tinaye ticheze ndi mtumikiso ndithu wa Mulungu amene amakhala ndithu yayi atumikira Mulungu kuzera ndithu pa china chilichonse chimene amakhala kuchita. Mukhale pompo mudalitsike mwenaso ndithu ndalitso wanu mutengere mupeze mu program ndithu imene ya Star of the Week ya Sabateni koma chiyamba nena kuti takulandirani. Azama kwambiri. Muone ngati ofatsatu. Ine ndo achere mmachita ndikuta. Kapena mmadikira kuti yayi nditsakulire bwino ndikumoneka ngati ndithu munthu odekha. Kwa basi ndikuyeneka kukhala odekha chifukwa mwandiyitana ndine. Chifukwa ndakuitana ndine ngono munthu odekha. Ndikhale chete. Ndione maso ankhono. Koma kudakhoti tabwera kukupezani mu office yanu simukadekhe chonje. Thuda losamba. Zamphamvu. Amendo bwino. Amala kudziwani kale ingwakumbutsani ngati monjezeraso mayina ena fapa noto anthu ndi mukonjezera mayina. Lemene mayina amene mukudziwani nawo kale. Mupeza kuti mukuonjezera bumautumiki akula. Ena ndithono ti ayi zikuyenda bwino taonjezere aka. Inonso ngati monjezera mutusa. Salo makhala tawa milandu ya. Dzina lako ndi lomwelo basi. Ine dzina langa ndi Lloyd Phiri. Ndi timayimba limodzi ndi group imene timati Happiness Voices. So ine muyankhula nane ndi Lloyd Phiri. Simunonjezere lina? Ayi ndipo sindizaonjezera. Kuti ngati umayirofuna mwino wakewe. Ndipo ndimenda neneramo. Akuonjezerawo ndi adziwe kuti andipase zifukwa. Chifukwa utumiki huu ufunika sanity. Ufunika dongosolo. Nde dongosolo la utumiki. Osati ukapita uku Apostle Paul. Ukapita uku ndine Abraham. Upita uku ndine mtumiki Joshua. So mwabalalisa ukaponda tomato pena pake mundiona koma tikamaka matithu za Red Phiri si wamake ano kodi make ano alipo ena mati makedzana ena mati make ano za makono wamake ano ndi pomunya detho ndi magogo kunkhani ndithu ya music. Kodi muimbabe? Kwa basi. Ifa kwa basi. Ndikamona panopo. Inde. Changamuka ndithu mene machangamukira kale lija mula Nyamata. Noti kukula kapena zikhala komanso tivomereze kuti pesi imene timatenga tikamayamba kumene imasiyana tikamakula. Ena amakhala anasiyatu. Nsinkhu menda fika ena anasiya. So I mean it's normal kuti chimanga chimazakula maza chikolola chimaza chitanga chanyala koma chimanga ichi ndi evergreen. Ine ndakaimba chopanda fertilizer mwaona ndakaimba bekumoti nthawi ija timakonda kupanga mashow. Okay. Mwana mwezi ule wonse timapanga show Planta Nzuzu Salima Rumpi kuti pena pali ponse ndiye vanopanga show nkodula mwana zinazo mutifunsa tilongoso lyani komano timakonda kuitanira m'machechi ndiri m'machechi ndikumayimba every Sunday. The weekend yata itinali kumtaja kunali crusade ya masiku atatu. So ma functions ngala amene osangakhala odziwika kwambiri pa TV amakhala ongodziwika pa ground. Nde tikumayimba so kwambiri pano kosakale licha koma kuti chifukwa choti si show nde nkovuta kuti one a GPS adziwe kuti kodi weekend nkulu ali kuti. Nanga zoti ndapita kuntaja inu munadziwa? Nangona ma social media. Nadziwira zimenezo. Kusintha kwa nyengo kwapangisa kuti anthu amene amatichita follow akanike kuti tsata bwino kuti lero ali kuti. Komano mene mufotokozera nena kuti kale mathamanga pesi mene nalipo kupita uku ngati mwaikabe kuti panopa pechifoti ya show ikudula. Yes. Tinoti mesa ndalama yake ndiyo mwicha apopo mwina munali nzolinga zina zothamanga ngopita mcheude za blata yakuti apopo zolinga zimwina palibepo zene mafuna musonkhanitse golide nthawi imeneyi. Sono pa nthawi yoyo yambuyoyo inali yoti machechi samatirana. Okay. Amadziwa kuti anthu ati aona ku show. Ndiyo kuti si matenga nthawi mujandanira kuti mwezi ule wonse timakhala ndi show. So tikumbutsane kuti tikati show ndiyo kuti ineyo ndi mpandi.
ya anyamata amene amayimba zida yanga special yomwe timatirika khala timaphunzitsana nyimbo yathu imayenda yonchi tentete ndiso ndi ma voices amene timaphunzitsa kuti nyimbo yanga mwayimva muzimba chonchi chifukwa zonsezo timakhala kuti kumbali yanga ndimakhanda aphunzitsa ndekha nawo timatengana chonchicha timu imeneyo eti ndiye timanati okay tikayimbe kuti Nsanje ndiye ndimatha kungobwereka malo kwa Nsanje mwina pena pake poti malo kuti anthu amayimbapo yes anthu amabwera haya zida zinezo chipa ndiye kuti ndingoyika poster imodzi Nsanje kucha anthu amauzana kuti weekend ubwera kuti Pure and Happiness Voices tipanga show tikayimba kumene chaka sisi naende bwino sinthawi zonse timalipirana kalero chifukwa choti ndikalebe basi tivomereze njati kalero ndimapita urumpi ndikalero ndilo wankotakota ndiye timapanga boma lilonse koma lero ukafuna panga show ndiye kuti pali zambiri zochitika chifukwa kongodzuka lero ndifuna ndipange show buka maloka mamiliyoni mukakamba za mulilongwe timapita pa shefa amatha kuti zoti zaimbeni ulere tigawana za pakhomo so you knew kuti show ilipo kale lero tikati mene tikuimbira lero ambira amati BSC ngobuka kokha I'm told panopa ndi 5 million 6 million ine ndinaibuka ili pa 2.5 million 2025 so lalero kungodzuka kuti munthu khani 2.5 million ndiyoimba ngati angakhale nayo ndeto already pamene popo so panga show so nangonena zochepa za zimene zikupangika kuti anthu tisamapange mashow masiwanowa so pesi imene ndimatenga ija sindingaitengenso lero chifukwa izi zatipanga slow down so we need the sponsors and what omvesesa za utumiki okay anthu akuti ayimbe pafunika izi so show so yalero akuti ukamayimba kumbuyo kukhale screen atonjezeza zoyita ndero wiki big screen kumbuyo kuja chimoza kuchaja so 2 million plus you know so tikuyenda ndi generation so kama maliza show ija ndio walowesa pafupi 17 million ndio umazalingalia kunyumba kuti 17 million basi maweza tingokhala nde tima umakhalapo ndipo siyani nkhani njala tilinayo koma sitingapange mashow ambiri ngati kale yes ndiye what I'm saying is last year ndi show imene patali mumone sama video yake this year dadumphisa chifukwa drama yosina kwana yoti tipange show ina chifukwa show yapa ndoti tisake drama yosacheperano mwina 17 million nanga sikwacha yako yes so you know zimene zikupangisa kuti even okay inezo manditekera koma wimba ubwera kumene yes kukhala kovuta kuti akhale ndi impact yayikulu ngati mene tinachitira ifeyo fama show aja amabweresa anthu pamodzi akatira na ku church maimbidwe athu sakhala okongola fa angoti apirira bwerani ndere anditana ndekha ndizikaimba ni press team yawo so you know press team they can't be sangakhale tight ngati mene timakhalira ifa ino athu ndero tikamaliza kuimba anthu amati anatha umeona mene waimbira mti asizi kukoma ayiwala kuti taimba ni press team yes yomwe nyimbo zosana zi train nthawi ita koma so I mean sali sangati fikira hapo ya pamene mafikira bachi ndenkaniyo komano takamba kwambiri visibility yo mwene zimwe zochititsa kuti msamonekere kukamba kusonkhana mwene ya mashow ndi zina zotero inu tanoti kuimbako sikwa lero sikwa dzulo nkwakalikale of course we are not trying kupanga compare komabe comparison yo ifunikabe kuli mwene beti tebe kusiyanitsabe nzambo yezi sizampikisana inde of course sizampikisana komabe tikamaona mene mumaimbira kale mucha eti ndi mene mukuimbira panopo pano ena kuti nyimbo zinali za kale zija zachina chimpa amati achina chimpazi likamati chimpazi kamati ndani achina roid phira kale acha ndamene amaimba bwino koma imba zapanozi zalowa social kwambiri chabwino akutero rando naona dena madero I think ino mungaimba bwino kale ine sama ndinena nawo zimene mapanga ndi zomwezo zomwe ndimapanga ne nyimbo kuti ndilirutse zomwe ndinkapanga pachiyambi ndi pano zimakhala zomwezo I have a Bible ndimapanga ndekha Bible study ndoti nthawi zambiri ndimapanga Bible study tigona tulo toyamba tija ndoti ndizuka mwina mma 1 basi ndiwerenga ka 30 minutes ndiyokwana nditenga notes ndisunga so ndimakhala ma revelations ambiri ndikamafuna kutusa nyimbo ndimangoyiwerenga kuti I think nditenge revelation yapa kuti ndiye zimezo ndinaziyamba kuyambira album yoyamba mpaka napanopa that's nasinte so izozo zoti uyimba wakale chani ndimaziwerenga koma ndimadziwa pamene pamavuta inebe ndimayamba so kuimba ndisanayambe zoimbazo kunali kuti
ndakhwima kale muzimu ndimadziwa kuzilesa pandekha kuti ndisaope kuti akuti andiona ndiye ndizopa mulungu chifukwa mulungu ali paliponse ndimamudziwa kwambiri kutengera ndi mmene ndimawerengerera Bible so mmene ndimakhalira ndi choncho sinasinthe now even if you check album yomwe ndangotulusa last year imene matipemphero cinema ndiye mukamvere nyimbo zomodeka mukamvereso zakale muona kuti sipakusiyana ndimachita quote scripture amene ilili ndisalalikire za mutu mwene then kungotambasula kuwapatsa anthu now what happens is ndangona be oyimba ngati awabwera chama 2000 kapeni 2010 ndifeyo nangasine number 99 somewhere there ndiye kuti amene abwera 2010 mwapita uko ali ndi luso kwambiri akuimba bwino mwina achingosowekera ndi zomwe zoti yankula kuti social media okay akumayiona kwambiri ndi yapanga mwina affect ndi akamapeka nyimbo content yake imangokhala ya pompo imamveka mwa drama si kumamveka very rich komanso chifukwa cha social media if you check around imapezeka kuti ndangoona ine kuti zolembeleka zambiri za pa social media zimaoneka zangati anthu ayambana komanso nayambana you know so you go there umapita kale ngati wayambana ndi munthu koma munthu yosukunziwa I think mundivesa chimene kuyanga umangoponya mwala kuti amene umpeze ndiye mwaye basi it's like that kind of love affection ijeone anthu makondana so mwina munthu chakamapeka akumapeka ngati kuti akunena munthu adani angawa faizo zimeza chuka pana adani angawa adani alichete aona you know that those songs. There's nothing wrong with those songs koma kuti basi zimangokhala ngati kuti waja kumunena wina wake so content si kuti kumachita kufika paja poti munthu uthakuyika nyimbo poyekha kuchipinda kutsekera kumapemphera komano si once fa palena akuimba bwino content ya bwino so kapekedwe ka nyimbo timakatenga from the Bible you can't be a gospel musician ngati sukuchita quote ma scripture so scripture quoting yake isakhaleso ya phrase imodzi yongoti adani onse pa nyanja yofira muthane nawo so awo koma at least take a passage ngati ndingopereka chisanzo cha ine mwini ndinangoona roke sachido safumi I think the passage from chapter verse 1 to 46 ndipange bwanji osati ngochita ka verse kuti kanusu basi kuti so enanso amayankhula kuti nyimbo zinali zakale mukapanga check anthu amene amakonda kuyankhula kuti gospel inali yakale mukapange check bwino muona kuti iwo sakupemphera so zinthu zozili monse mupeza kuti munthu amene akuti ifa okay Yesu akafika akamba kulalikira amadzozo kuti mbewu yomwe ndayilalikira pano ine yagwera paminga yapaminga ndije amanena kuti amakunyozana afumu akuti inuyo ati yeye ndi mfumu ya afumu inuyo nde anampekera nkhani pamene Yesu amangoyankhula zinthu zabwinobwino amalalikira anthu aja kwachirisira abale awo kwajesa zakudya ilo Yesu Kristo nasamala anthu koma mbewu imene amadzala Yesu Kristo ya ulaliki wake ina imagwera pa mwala ina pa minga ina imagwera pa nthaka anthu amene anamumvesesa Yesu Kristo nthawi yomwe Kristo amakapachikidwa iye sanapange anthu aja sanapange nawo amazozo tifedo kunziwa Kristo ngati mwana wa Mulungu chimozimozi anthu ena amene amakonda kuyankhula kuti gospel inali kale mukaonesesa bwinobwino muona kuti anangobadwa kukhala ovuta even mchechi kwawo ndovuta anthu amene okay amasogolera kwanena abusawo kuti zingokhala zopereka pa chechi pa komanso angolalikira pomwepo ndiyeno anthu aja kamayankhula mafunika kuona kuti akuyankhula uyifa sakupemphera ndiye kuti uthenga uja wabwera koma yeyo ali ndi negative attitude kale asanayambe kumvera chabwino haleluya muli chali chitu ndiralikidwatu bana so siri kupagira woimba okay koma ndanena mbali zonse kuti muchilandire ndikuti niyo mukhali mwakonzekera mwayankha mwanzeru chifandi mafuna ndikukoleni koma ndoona kuti ayi simunaphinja aliyense olevini anzanunso ndithu amene akuonera anoti palidi mtumiki wa Mulungu odzozedwa pali nkhani zambiri zoti tikambe mchigawo chinachi koma apo timafuna titangosangalala ndi kudalitsika ndi nyimbo imodzi ndikuti ingokhala sachedwa safulumira oho ndithu sachedwa safulumira kodi iyi ndi munali pacha ndi
Maria Maichoria Silver Jubilee. Yes, tine Jambula 2025 April how ya Easter. So timai okay nango zisiya kuti azibakhala koma nzimwera nandiyankhula kuti mwakhalira bomba. Anthu akudalisika ni nyimbo zatulusa ndiye taitusa chaka chinochi 2026 za live zimenezi akuti anthu aziona mene timachitira live performance. Yes, mudzowa kale lino. Yes, amphamvu. Dzowa wapili Sajedwa safulumira. Oh yes, tonele tidalitsike ndi nyimbo imene isajedwa safulumira ena ndithu mwinanso muli nyengo zosiyanasiyana yayi ine mose nambero pamphira muti yayi motere nyimbo ikutumikireni bwa akuti sajedwa safulumira. Tibwerepo sajedwa apa muchikoya tiyomaliza program imene Star of the Week musiku lero ndithu ndikucheza ndi mtumiki wa Mulungu, mtumiki wa chauta Lloyd Phiri. Sakuonjeza dzina sakuchotsera ndilomwelo timalidziwa dzana lija tulidziwa lero mpana kalekale zinake ndithu ndilomwelo. Tibwerenso posayedwa. Yohane chapter 11 verse 1 mpaka 46. Imfa ya Mulungu akamalita komanso chiukitso chake. Kutega kuti mukudutsa mnyango wawitsa imene mwapemphera mosoka mtima koma mayankho sanafike mpaka napa. Ndikudandaulira abale ndi alongo kuti dikiriro ndi chikhulupiriro ndi mchero Ambuye Yesu Khristu ayankha pompa sachedwa safulumira. Musalire sozi wakukutani Ambuye Sajedwa safulumira.
Nyimbo so ndithu, nyimbo yokoma, nyimbo yodalitsa imene akuti sachedwa safulumira. Ndi nyimbo ndithu zimene zinaimbidwa, zimene tinakazimvera, tinakazionera mpaka na ndithu zinakatitumikira mopitirira. Nyimbo zitu sizimafuifwa nyimbo zanu. That's why bajetemana kuti mwina kuimba kwanu unali kwakale kuja ndi mwayankhaka loti yayi ine sinimasintha amene maimbira mpaka na pano mabe ndikuimbabe. Kodi si nyimbo zimene zitulutsa kale ndi apaso mutulutsa so zapa stage. Music imene maendera ndi choncho whereby mukamaimba live cholinga chojambula live ndichonena kuti anthu amene amatisatira acha aziziona okha. Okay. Anthu onera aziona kuti zinthu zidi ndi zanzeru zili ngati tikuyitanira malonda. Okay. Tikamazipanga apatokha zimakhala zabwino inde koma ikakhala live anthu amati live yakulilongwe inali yabwino unayionera ndiye kuti amakhala nyimbo yakuidziwa koma ayionerebe ndamona koma anthu anadzi amavina tamona wa drum tamone Lloyd yo pano uvulira jacket kodi mene ndiyanu yanu ndikamona imba ambiri amene mavula jacket ndinunoka sima labado lika ndiya waiti limaponya pansi ponya pansi oja palipo mulungu ndikunziwa kumino ndichotsa so live mumatengaso nyimbo zomwe zije tikazimbaso kunzuzu. Okay. Imakamvekaso momwemo koma imamveka atmosphere yosiyana yomwenso mwitenga mukaimba ku mulanje ndi zimene zimafunika kwambiri chifukwa mukuchita accommodate anthu ambiri. So ndikakaimba nyimbo za nyowani zoti sizinatuluke ukazimba live anthu sakazimva kukoma azikakhala ndimvetsera kwambiri kuti akuti chani ndi sizikhala choncho umazimba nyimbo zimene munazimba kale cholinga anthu aja muzimbira limodzi. Okay. So ndangopezerapo mwayi kuti I think apapa ndikusintha kwa zinthu poti ndinayamba kale kujamba live ndinasiya koma ndipitirize. So I'm sure Mulungu akalola mchaka cha 2020 ino ndi 2020 chani 2026 2027 Mulungu akalola maplan ndionera tikapange ku planta live yomwe kapange kunzuzu ndio nyimbo zina zimene tinazimba uku zizakhalaponso osati zonse. Okay. Ndio inatipanga mulilongo Mulungu akalola. Mulungu akalola. Komano maimbidwe wali pamenepo kungwa kumbutsabe anthu mwene ena nda amake abadwa chapo mpano chambireni maendedwe ako amaimbidwe so far unatutsa kumina muzina ali maendedwe anu ndine wankulu simu program Lloyd Phiri mayeza ni mafamu sege vura kuti ulemekeza ali vini president tukunchwa zina Peter Mutharika anabwera kwathu Lloyd Phiri balipo lemekeza anthu agulu public figures samalandira ulemu siziteka ntazambindi wakuti wamona Lloyd ndi warusatu chumbo ina kupeza Lloyd iwe Lloyd kwa mulipa fusolija fusolo ndaliwa na komedi ndikuzoti chambire ni maendedwewa amaimbidwe kuzafikana pano kungwa kumsanthu kuti ndizimbale zili mwina zimene so mwakhala mukutulutsa. Ineyo ndinganena kuti pali ma project timayika kuti ma project ino mega ma project alipo 10 yoyamba ya mu studio musagwedezeke ndagwiritsa nkadangokhuza koma kuti nditaimba ndagwiritsa okutiyambira musagwedezeke ndagwiritsa nkadangokhuza zitatu zizatuluka mu studio then ndinazapita ku England ndinkakaimba pachauka khala kuti kuimba wafika pena pake mwachuka muziti timati kuchuka yes anthu amamba kufuna ambiri ndio umayira usankha ndipite kwa kulo so that time ana nditana ku England mipingo ya ku England ndi ndipita ndikatumikire mudazati munakwera ku ndege sona la babaso mene nkhani mene sati sokwera ndege umanyira olengeza ndakwera mwandona kujambula chane so mwachisomo tinakafikako nakaimba mashow anga ku Manchester ku Nottingham ndi ku Bolton so on my way kuti ndizibwerera kuno I said kumala kucha ndisapite manja ndalama ndipatsa kuno ndi mapounds inde koma siku kwana masomphenya ndili nawo naganizura I think ndigwire kuti maganyo fa umwana roka kwira pound umwe uja wachita convert ndalama ya kumalawi makanda mayamba mwabidi la show koma kuona
watu kunama kwambiri mwambo samisa nkhalamba sina kana mavoti tsogoleli akapita kumeneko nkhani samisa nkhalamba ineyo mwachisomo ntchito imene ndinapeza inali yopweteka koma at the end of the day inandipindulira inali yomagwira ntchito mu factory koma it was less paying pamene ukamasambisa nkhalamba zimangomveka udyo kumalawo kamati nkhalamba ukangoenda kupita dziko ilo simakhalanso nkhalamba imakhala kuti ndi mmene ndichikhalidwe normal chifukwa anthu aja akamakalamba amakhala ndi ndalama zochera boma zimene zimasamalira ndi amatenga anthu kuchoka mzipatala ziyasamalira ndere anthu aja amasambisa nkhalamba aja simakhala ngati mmene anthu amayankhira kuno imakhala anyway that's a different story tibwere kuzathuzi ndere ndinagula studio ndimati kugwira ntchito wiki ino amatilipira every week wiki ino ndikagule keyboard ka visa kanali kamasiku amatipasa ya 6 months yes ndiye from there ndakagwiraso ntchito wiki ina anatipasanso napeza sondama kugula drums choncho ende inakwana set ya studio sinafuna kuti ndikhaliseko chifukwa kuti nthawi imeneyo be maganizo anali kuno chifukwa kuno nalo ndachoka kwambiri nde komanso pa chinyamata ndinalibe mavuto kuti ndikakhale kujandirani maganizo be anali ku Malawi so I came here in the studio so studio ija najambulano na phunzira ndekha mbuku lomwe nagula how to record live music kumala kuno it was not done but I watched by TV nimeona nzatu ku America nimeona nzatu ku Australia I was checking his songs of Australia at that time then I was checking Benjamin Due Pastor Benjamin Due from South Africa number Pakantha so I was checking how these guys are capturing nyimbo kuzita hapa panje pa stage ndiye ku Manchester konko mene magula equipment ananduza kuti ndikale kwambiri kulibe technology hapa na digital amanduza kuti mkulema kebo okwanira 24 ugule chakuti mukamaka jamba live kebo ili mukalowesa apa mukaleba so I bought books then mawerenga so I had to train myself for some weeks mpaka na jamba live yoyambirira kumala kuno imene anthu amayikamba mpaka na pano Lloyd ama jamba live ndimamva mampekesera so imene inali no volume 4 then volume 5 inabwera sikuthekera kwanga then volume 6 kapena kunena kuti project 6 ndimene muli live so ina imene jambula ku Shefa kulilongwe ndi plant inapatikeza ndi jaima zayo oneka pakati pauti munali chinathoka ndi munali china King James ineweje ola anthu amati ndi yakale koma kwa ineyo si yakale kwambiri ndi ina yake so then volume 7 munabwera assorted volume 8 malive ameneyo assorted in studio volume 8 kwa bwera Sajido Safumia volume 9 kwa bwera Pempeo Cinema then in volume 10 ndi tikuonera pano ya live so to answer your question for Solimozi mpana ndakafika nayo program yanu ya jepo for Solimozi mpana ndakafika ku Manchester somehow komano tinene kuti mbuyomu dzina Lloyd palipobe lilipo chifukwa munapanga kale ndena amanota oyimba kuti anapanga kale dzina amakhamwina anthu aulesi amangotayilira sopano fero basi nachuka tikapita pena ponse basi fero dzina athu lilipo kale kuti ika effort yawo yonse imene amapangira mwina ma upcoming kuti ine ndipange ndichuke nditumikire dzina lipite patali ati mmakhala anthu alezi ulesi kwambiri zina pote nachuka kale even zomwe mutipatsano tikamona ena sindidziwa inuyo koma tikamona ena kuti awa ndochuka koma no nyimbo otipatsirazi kuti zuchokeranso kuti zikutani anapanga kale dzina nkhani imene ndiona ndimve kwa inu ifa omvera ndinuyo koma ndikulandireni funso kuti isakulemereni ine ndikamaziyang'ana nditakupasani chifukwa chimene ndinganene kuti chifukwa china choyamba ndakupasani chimene ndinganene kuti zimene ndimapanga zina sindili kupanga pano tipereke chisanzo ndimapanga mashow mwezi uliwonse atatu munaso 4 anga ngati Lloyd Peter and the Happiness Voices ndenda ndinapo kale kuti zolowetsa popanga show zinali zochepa advert ya MBC nthawi imeneyo penaso amatha kungoti pasa ya ulere dziko linali lokoma pressure ya mabill inali kulibe in other words ngone kulibe now ineyo ngati Lloyd ndimati ndikadzuka nkuipeka nyimbo Lloyd ilo amene sitimasilira zachikunja silira baba ndimakaero mu studio ndilipira nthawi imene studio ndisanagule yanga ndilipira amene
ndikayimba ndekha zida then muza ojambula ase zida zanga ndifuna zimveke chocho koma uyimbe ndiwe ndakandijambula nyimbo jakandipatsa tifati mvane sitinafoke koma kuti process imene timapanga kale ndi alero ikusiyana ndiye ife takanika kupanga adapt za lero komanso ndi chifukwa chimene ndikukuwuzani apa muzi wa zimene oyimba ena ndayankhira malo mwawo chimene chapangisa ndi oyimba akale komano mwina pano pasakulimbikira tajambula nyimbo mu studio ndiye tikayimaliza ifeyo timajambula nyimbo 10 nyimbo 10 timazozo tizikukwana pa cassette side yawo esimuizi wa cassette mukalando za ndubweresera side yawo nyimbo 6 side yawo nyimbo 6 kapena ku 5 cassette imakuwa sawa nawa ndio umeona ta wana ndimweka mu nyimbo imodzi ndikumene kunabwera idea ya nyimbo 10 actually inabwerera pa ma LP kali lero ife tinapeza ma LP koma tili osayimba madala amabweresa LP ku MBC amayuza LP boyika nyimbo ndero oyimbayo amatusa nyimbo zake pa LP kapena makamaka tiyambire pa makaseti nyimbo 10 tata ndizika zikakwana 10 ndimanyamula nyimbo zicha ndimapita nazo kunali mwenyewe nawo mato ojiisa pa cassette pamene pa cassette ndatusa cassette i ndichulukitsireni makaseti wanifana zikagulisa nde ikankomera nyimbo chamanati bwanji nane ndikugule ngati hosera wa nyimbo zanu nde iye uchamalipa sandrama yambiri yoposa talipira studio icha ndeti makhati nyimbo chokongodulusa nthawi yomweyo yabweza ndrama zako zimene walowesa ndezili ndiwo kungodya kapena ukajambula nyimbo zoonera nde nyimbo zooneranso ankati jambula nda MBC TV ulerenso timangobereka ife ufuna kwathu ina yake ndiye kuti tikufuna timvane simwati tikuchita ulesi ayi sitinachita ulesi koma chifukwa aligulisa nyimbo zizathu talandiriratu timatsalaso ndi makaseti ena amene ndikamapanga mashow ndimagulisa ndiye kuti anthu ndimakumana mafans anga ndimakumana nawo direct amandipatsiratu feedback pompo ya chilungamo okay osati ngokuyankhula nyimbo wapha zili bwino koma opanda olo cholowa zapa no pandi zimene zonse pamene nthawi ya mayamikira komatagula ya cassette nje kunabwera ma CD same ndio umatu jambula video umakagulisanso zoonera zija now ndrama zimene zija timapangira show ndifaika nimapanga ma show pafupifupi ndrama zimene zija ndimapangira sponsor oimba ena gospel kuti naonso abwere mu field izi zomali ukhomerera ndi mazidabwa kuti ndende ziyani chifa generation ya ife inde analipo ena ukhomerera koma ineyo chimene ndapeza ndimayangana anzanga kuti anzanga zili bwanji iwe tabwera kunali mane muzigoma nachita kukhala ngati kuti abwere azigwira ntchito ku nyumba kwanga koma nazo raiso tizipita najambula video yanja so ndio kuti pamene pacha tikunyamulana tikulimbikira toka timbanabwera ku nyumba kuti makwanisa bwanji kuti niyo zikolosa anthu azikhala ngati akupanga za iwe loid umatani namulu ya tizisisina ndio tikuthandizana tien ukuti kupemphererana ndio kuti moto umayaka chifukwa chani anthu atiguliratu zinthu zija mpwamwa mamuli nawo kale yes ndio kuti timakapekaso nyimbo zina ndio tikapitaso kuma radio stations ma DJ amene amatithandiza kwambiri timatha kupanga nawo ubale tikakumana nawo kunsewu kuti akomumatikonda inu mungamati ya nyimbo tikaje pa restaurant koma lero tikaona DJ tikumayenda jampenu sumna mponyere hapa mene watithandizira mucha aziona ngati ndikumana koma ndilibe koma pa nthawi ili makhala kuti akulu mulungu odalise ndemo yona nkhani yake lero chimene chikuchitika njoti ukangolowa ku studio ndalama imene walowesa yapita tikuyamba za gospel osasekera yapita chifukwa chani nyimbo ikatuluka muone ngati ma live ndatulusa sindapeze polo wantapa sindatulusa ma live performance anthu amangoyamikira zili bwino amene anditumizira ndrama mwina ndi anthu follow kuti amwene ndikuziwa effort ili apa landirani aka ndiye choncho munthu angalimbikire ana ku nyumba aja ndiye amene sotakulamu kwabwerano ma responsibilities utilipire ma rent kumabebisa matendo utumiki muziyankhabe mukuyangana bepa utumikipo utumikiwo ndiye chomwe chimachitika utumikiwo ukufunikirano support imene poyambapo imapezeka mu njira yoti tikatulusa anthu amatipasa ndalama kuti tikaonere ku nyumba mukapange zina are we together mwaimba bwino ma video ali bwino taonera tipase disk yo mukapange zina ndi kuti utumikizo kutheka koma ngati munthu angoti mwaimba bwino zili bwino haleluya amen tasiyalungo ngolewo koma so tufuna
tizipitirire Yes. ndiye tilibe ma donors ma donors athu ma fans acha nawo tikabwera gospel ukabwera pa internet tikati YouTube kandi yani ma viewers a gospel amakhala always ochepa ngati ndikukamba pa ma viewers anga mukapanga ndikambeza ine sindingakhalebe relevant ngati kale lija imenso is another story koma tingoyerekeza anzanga ndi masuzumira anzanga amene akuoneka kuti panopa akuyatsa moto koma kuona ma viewers awo uno ndalama amene akupeza ndi zimene alowesa sizi ndiye ndifunsenso kuti mwaona nanga baba amene ndalongosolera ndani angatuluse nyimbo 10 pakamodzi. okay nditamachola maina kondwani chirwa mbusa munthu wabwino kwa basi ndititi watusa baba sikuti safuna koma effort imene amayika pa nyimbo imodzi ni mamiliyoni sopano kuti niyo mufiko liya kupeza pa GPS anthu ayikonde pamene poyamba imakhala effort yomwe wayika mu nyimbo 10 komanso amapeza zambiri so mukafusa Alan Chiwa same thing mufusa kandi toka timba ka Dr. Ethel Kamwendo Banda ena Dr. Favored man. Exactly. Tinkatulusa ma album almost every month. Ndio mwezi uno nditulusa ndine. Mwezi wa mwandu paka mathajaga artist ali swatu saba. Fatima Zozo tupita ndizo vansika anthu awatipanga support directly to kupangira ma show. But no, it's not like that. You put them on YouTube. Actually and when YouTube starts ogwisa ntchito. Imabizoti taika link ama imba before. Kodi nyimbo zitipeze bwanji. Ino pano mumudziwa and process. Okay. I hope ndayankha. So it's not like we are slowing down koma kuti pesi yomwe tikutenga pano tikabwera kwanza ta mafilm ndimapanga check ndimagulisa mafilm mbuyo mafilm amatuluka every week wakuti kado America ya kado wa film kawa kuti film mukapanga check amene kuli izi nkhani makhala yoti tingokhala ma viewers and ma viewers ajendrama ikulowa yochepa ineni mati ndikalowa pa ground ndi album ikangotuluka kumene ndimazozo daily ndikupeza 200,000 daily pano pa 200 chakuti ndiipeze kuzera pa YouTube ndeuti ni miezi kandi mwatibula kwambiri ari udikira ma viewers ino mulinkhaniza mbiri ambuya lemekeze nthawi yathu yapapa imakhala yosinira ino panopo muzibwerabwera ngakhale mmapezoti mukusowa kutere apa moti kuti tikupezeni ndinu munthu wabize kwambiri ife talemekezeka kuti lero tikucheza ndithu mene tilimo komano naloti muzibwerabwera lo mwezi unalo sentha kulolani muzibwera apa chifukwa pali nkhani zambiri zina zoti situzidziwa zakale zina zamambiri uzikuzutani tufuna titamachezabe nkhani ngati zimenezo koma pene tufuna tikamalize mwina program iyi chaka ichichi cha 2026 pali china chake ndiyankhule ngati monyozetsa chonje monyazitsa kuti pali chanzeru chomwe atipatse chaka chimenechi kapena basi tingokhala kaye tizingodikirira kuti kumphika kukubwere chani mukamaziona chaka chimenechi pali chanzeru chomwe upangi kapena basi kuti pachitike chani mwina chanzeru chomene chingachitike chomwechi kuti anthu azingoonera ma live acha azidalisika azikumbukira ena akumbukira ena si auzimu ango akumbukira malemu makolo awo no ati makomenti ramene akuti nyimbo zandikumbusa malemu mayanga akazikonda ndene mutima ni so ni mukonda zi ndoti sakuzikona malemu mayano akazikonda iniyo mukonda zi so mwina chanzeru chimene tingapange nchoti abawo ni ma live wa if I even kuonera live cha you can tell kama lalo pamene pacha ndikuposa so nyimbo ya nyowani itutse so this year I'm not promising any song monga muja ndanenena kuti kutulusa nyimbo imodzi I need money not less than 2.5 million tipia ma transport tipia ma video ma transport athu as a team malo jambulise and all those things so very complicated so currently I would not say ndikwanitsa and up until ndaona my business yanga akutekadi zijamanena kuti ufunika support so this year I'm not promising anything koma nyimbo zilipo kale zinazo jambula kale close to 9 nango zisunga kuti tikakhala ndikuthekera ndiye kuti tidzituza koma next year by all means and that's my prayers prayer petition kuti tikaimbe my life performances ena zigawo zonse zitatu chabwino nditunso kale shop ilipo mu kulilongwe palo wina swa kufusa mutipeza palo ili pili iya imote tidakalimbikira kuti at least ilipo is there ili ndi moyo ba mafama basi muongezee ino ndani ino na medefu vo mure mafamu fusa bwino GPS has sponsored ya madikiti mngafuna palo ili pili ngapesa maflash akupezeka pamenepo no zikuyenda zikutheka panali mavuto ena mbuyo mudziwa zinali zinthu zina koma we are okay because wakandi shop ndiri mafuna so forex ukaode kudala ndi forex yona that's how pakati yawo mudziwa zimayendera kwa vano ba msure kuti
tichita piki chabwino yeah. anthu athoti ayi ine mtsogoleri amandidalitsa mungocheza naye nokha pamenepo ifenso timafanira macheza naye malolo cheza ndi anthu fukati mapasa anthu mpato kuti munthu siya namba okay. ngati ziza business kukuyamikirani mubwere kuno kunchinji mubwere kuno kuntaja muzayimbe timaloti musiye namba kumene amati ayi anthu amavuta kwambiri samasiya namba koma tithopezana motere mwayi umenewo mutipatse chano titumikizane nani ine anthu ondipeza nzona ali pano pasi ndingakwanise pa TV kupereka namba la ifa ndikamatuluka mthama kwenda flash ndikanjani ndimaona kuti amene ndi akundifuna kuti mulungu watu kuti tiyankhulane chingawa alemene kuti abwere pa Facebook angolemba kuti Lloyd Phiri and the Happiness Voices owatangoika Lloyd Phiri aona kuti yokha yamalizira searches or Happiness Voices pamene paja pali namba yanga ndikuti ameneyo ndimadzoza munthu kana ndifunadi so tivomereze ndi nthawi ya technology namba yasimbe kupereka panopo ena so amene angafuna akaipeza pa YouTube ndikuti achita sipomene kucha Lloyd Phiri iyabweresera ndi andipeze ndeni makonda kucheza ndi anthu kwambiri mubwere tsiku lina tizacheze zongokhuzana ndi bandi muzabwere tsiku lina zakambisani zokhuzana ndi live pali zambiri zoti sinathe kukamba ndikufunira kuti mulungu akalola amene ndolola kale poti mtumiki wa mulungu mpato umene upezeke koma ndakunyadira yes amalawi paso maita menzera program yathu tsiku la lero macheza ndithu ndi Lloyd Phiri amenenso ndithu yayi si dzina lonena kuti ndi la lero koma ndithu ndi lakalekale linakapitabe amakhala ndithu akuti dalitsaso ndithu ndi nyimbo zauzimu nyimbo ndithu zosiyanasiyana mukamfuna ngosecha ndithu Lloyd Phiri pa Facebook mukafunitsitsa kwambiri mwina mundimbire ineyo nde ndiwofuseni lode mufuna mukambirane za chani ngati za business ndoti namba ndikupasani direct koma ngati mufuna kulumizana direct ndoti muthopetanso ndithu pa Facebook ndithu mmene akambira namba mukapeza pamene hene kaswala ngadzina kufika sabata amawa mmene sote zabwene mulendo wina ndimene kuti mupitse kuona ma programs enotsatira pano kwane manu kane ma GPS